pour une blague. Nnan-ak d yiwen bugaṭu yekcem ar uxxam-is, yewwi yid-s yiwen ukarṭun d ameqqran akkagi. Dɣa texleɛ tmeṭṭut-is d acu i d-yewwi akka dihin, tenna-yas, c'est sûr, d taqendurt nniḍen i d-tuɣeḍ. Tettkemmil. Ad d-rnuɣ tayeḍ, ih, ad d-rnuɣ tayeḍ. Nnan-ak deg winnat, di tribunal, yiwen curɛen-t, axaṭer yuker ssaɛa. Yuker ssaɛa, meɛna akken ulac la preuve, juge yedisidi ad as-iserreḥ. Umbeɛd, imi iruḥ ad as-iserreḥ, yenna-yas: "Xlaṣ, aql-ak ad k-nserreḥ, axaṭer yella ccek fell-ak, donc ɣef wayakini", yenna-yas, "ad k-nserreḥ ɣef waya, yella ccek, mačči d kečč i tt-yukren." Yenna-yas: "Est-ce que kečč i tesɛiḍ d acu ara testeqsiḍ neɣ xaṭi?" Dɣa, winna yexẓer akka, yenna-yas: "Monsieur le juge", yenna-yas, "est-ce que tura ssaɛa-nni, maɛlic ad tuɣal inu?" Ttaḍsam ara yelhu. Nnan-ak d yiwen i iruḥen dagi i Tizi Wezzu, iruḥ-d iseṭṭel-d acebbub-is, ccɛer-is, iseṭṭel-it-id, akken ifuk, dɣa yenna-yas le coiffeur-nni, yenna-yas: "Ad k-xedmeɣ plum plum, neɣ ce n'est pas la peine?" Dɣa winna ixẓer-it akka, yenna-yas: "Xdem-iyi-d ce n'est pas la peine." Ass-akini nnecraḥeɣ nekkini, ha? Ass-akini nnecraḥeɣ. Nnecraḥeɣ, xas iqerḥ-iyi umeẓẓuɣ-iw, mais maɛlic. Alors, imi nnecraḥeɣ, wala la wid i d-ittaḍsan yid-i kullec. Ma ttaḍsan fell-i, ur ẓriɣ ara. Je suis quelque part comédien, ula d nekkini, ssneɣ ad leɛbeɣ la comédie, neɣ? Donc, ad d-rnuɣ yiwet la blague nniḍen. Yiwen dagini ɣur-neɣ di temdint n Tizi Wezzu, yexdem un restaurant moderne. Yexdem un restaurant moderne, anda yewwi-d même un musicien. Yewwi-d un musicien. Amusicien-nni yettruḥu ɣer les clients, imi ara teččeḍ, twalam, Ṭṭelyan, di Fransa, neɣ imi ara teččeḍ, yezmer ad iruḥ musicien, ad k-id-yettawi lmusiqa, kečč ad teččeḍ. Yezmer ad k-id-demande, ad k-yini d acu i tebɣiḍ ad ak-t-id-awiɣ, ad k-t-id-awiɣ s le violon akkagi, kečč ad tsetteḍ, ad tesmeḥsiseḍ i lmusiqa i tebɣiḍ. Donc, akken i tt-yexdem dakken, yewwi-d un musicien, yenna-yas ad tettruḥuḍ ɣer les clients, ad sen-yettawi ciṭuḥ la musique s violon. Donc, akkagi, dɣa yekcem yiwen ɣur-s, iruḥ ad yekmandi, yekmandi, iruḥ-d umusicien-nni, iruḥ-d ɣur-s, yenna-yas: "Ma d kečč i d-idumandin amurṣu n Ayt Mengellat, neɣ xaṭi? Neɣ mačči d kečč?" Yenna-yas: "Ma d kečč i d-iṭelben amurṣu n Ayt Mengellat, neɣ mačči d kečč?" Yenna-yas: "Xaṭi", yenna-yas, "nekk dumandiɣ-d lubya blac. Lubya bla aksum." Une blague. Bon, c'est bon. Nettkemmil. Nniɣ-awen, nniɣ-awen, nnecraḥeɣ ass-akini, nnecraḥeɣ ad kemmleɣ la blague-akini, ha? Nek d yiwen i iruḥen ar udentiste. Tqerḥ-it mliḥ tuɣmest-is, iruḥ ar udentiste bac ad tt-id-iswani. Dɣa isers-it ɣef ufauteuil, dentiste, yenna-yas: "Qqim dakini", yeqqim. Umbeɛd iqerreb-d ɣur-s udentiste-nni, yebda yettɛeggiḍ winna. Yettɛeggiḍ, yenna-yas: "Oh, oh, oh, acu tettɛeggiḍeḍ?" Yenna-yas: "Mazal ur k-in-tuciɣ ara tettɛeggiḍeḍ. Mazal ur k-in-tuciɣ ara tettɛeggiḍeḍ." Yenna-yas: "Mačči ɣef tuɣmest-iw." Yenna-yas: "Trekḍeḍ-iyi deg uqejjir, yernu sɛiɣ adeddic dinna." Trekḍeḍ-iyi a ṭṭbib deg uqejjir, yernu nekk sɛiɣ adeddic deg umkan-nni. Voilà. Bon, soyons sérieux. Ad wen-iniɣ. منين جيتوا؟ بعيد ولا قريب؟ قريب، جات بوزقان. قريب، قريب. إيه، بنيزقن. بوزقان، بوزقان قريب منها. Ah ouais. إيه، بوزقان. إيه، mais voilà la tenue. كتاخذ les vidéos كاع. تقاليد، تقاليد. معليش. تقاليد. Ad wen-iniɣ aseggas ameggaz, mkul aseggas ad ken-id-yettaf d lxir d lehna, mkul aseggas ad tilim s ṣṣeḥḥa, mkul aseggas ad tawḍem ar lmerɣub-nwen, mkul aseggas ad nettemlil ad nferreḥ s wayen i ɣ-id-iḍerrun, ad ibɛed Rebbi lqerḥ fell-aneɣ, ncallah mkul aseggas d lferḥ, ad ɣ-tessefreḥ la JSK ad d-tuɣal, ad tawi, pourquoi pas, un titre, pourquoi pas la Coupe d'Algérie, neɣ akya la Coupe, la Ligue des Champions, ma tezmer, anda teẓriḍ, ur teẓriḍ amek ḥwaǧ akini, ḥaca Rebbi tent-iẓran. Donc, ad wen-iniɣ aseggas amerbuḥ, aseggas ameggaz, bonne année, mes meilleurs vœux. Ad ken-id-mlileɣ di tedwilin, akk di tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Ad wen-iniɣ ar aseggas i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.